E idea, ya, e idea inicialmente a cuminsa na aña 2023. Nos a bin ta monitorea e desaroyo den nos mercado laboral. Como un organisacion cu ta hopi enfoca riba e parti entrepreneurship, nos ta hopi cerca di nos sector economico y tambe di sector laboral. Despues na aña 2024 nos a, nos un partner di nos a haci un research cu ta Camara di Comercio. E datosnan aki a mi ta kere ta loke cu a spark e, con ta bisa, e interes pa activamente pa nos haci algo. Y mirando cu e impacto, e potencial, e impacto economico cu por tin riba nos pais, pero tambe efecto social cu por bay genera pa nos pais. Anto era cu e motivacion aki nos a cuminsa na aña 2024 studia e datosnan di Camara di Comercio y na aña 2025 nos a cuminsa na januari sigui e estudio akinan y papia cu diferente stakeholders pa nos hinca algo den otro cu ta fit e necesidad di mercado laboral. Esey ta hopi importante. Tin hopi programanan eyfo, pero nos kier tin e contacto directo cu e sector priva, dus cu nos por match educacion y cu nos por match e industria cu otro. Anto mi ta kere esey ta haci Impact Talent Accelerator un programa asina unico, innovativo, manera cu señora Lasorte a indica, y cu nos ta kere firmemente den su exito y sigur na un manera continuo cu nos por trece cambio pa nos pais Aruba. Nos ta tin conversacion cu EPI en cuanto di esaki y nan tambe a identifica nan preocupacionnan. Pues pa nos, nos kier tur persona. Dus esaki ta e programa cu e ta un inclusivo, dus e ta di jong te grandi, dus pa si bo caba studia anto bo ta en busca di trabou of bo bin di Hulanda anto cu bo no tin e netwerk, conexion pa bo pa yega na un trabou, e programa aki ta diseña pa esey. Dus cu no solamente e no e ta pa personanan cu no tin trabou, pero ta personanan cu a caba studia of personanan cu ta sinti nan mes cu nan kisas nan ta cu pensioen caba, pero nan ta sinti nan mes cu nan ke contribui na algo, kisas part time of loke sea cu nan kier haci, of personanan cu simplemente cu tin e, como ta bisa, e proposito di crece, di haci algo mas, anto cu nan no sa unda pa of con pa haci esaki. Anto ora cu nan por pasa door di Impact Talent Accelerator, unda cu nos por identifica unda nan potencial nan ta, kico ta nan proposito basicamente. Esey ta, mi ta contento cu bo ta menciona esey. Esey a bin dilanti tambe cu nos tin hopi dropouts nan di MAVO, pero tambe di otro scolnan tambe cu nan ta bay traha, tin di nan ta kisas drenta den e mercado informal, cu nan ta traha zwart of cu nan ta bay haci cosnan riba nan mes, anto no ta contribui ora na e forma formal di nos economia. Y esey tambe ta forma un preocupacion hopi hopi grandi pa nos como fundacion. E manera cu nos por atrae esaki ta di mustra ehempel, di sali prome cu Impact Talent y wak kico ta e beneficio, con bo ta crece cu esaki. Anto ora purba atrae e gruponan aki y cu nan por wak e necesidad di sea bay school back of di upskill, reskill bo mes y haya e proposito cu bo tin pa bo mes y cu bo por logra mas, cu nos, con bo ta bisa, nos norma no ta limita, nos por mas cu esey y no ta pa traha pa otro of esey tambe ta un tendencia cu ya mi no kier traha pa otro, mi kier traha pa mi mes. Si, nos ta apoya esey, pero si cu un proposito. Anto esey ta loke cu Impact Hub ta posiciona su mes tambe, di identifica, ok, kico bo kier den bida. Bo kier crece, nos tur kier crece, costo di bida ta keda bira halto, dus bo tin di wak bo mes cu unda bo ta awor aki awo, pero unda bo kier wak bo mes aki 5, aki 10, aki 15 aña. Anto realisa cu e houding, e actitud cu tin actualmente no ta esun cu ta bay hiba bo einan, anto pero di un manera cu nos ta empodera. Si, door cu nos tin un problema di escasez laboral y nos kier pa no solamente nos tin nos den nos poblacion, nos kier personanan cu kier traha ta busca trabou, nos kier atrae mas hende pa trabou, pero bo kier pa e personanan cu ta bin trabou tambe ta gusta nan trabou, cu nan por match e trabou bon, pa nan por ta exitoso, nan mes por ta exitoso y pa nan por crece nan carera. Y loke ta bon di e Impact Talent Accelerator program aki cu awor a cuminsa pa Impact Hub, ta cu e ta algo inovativo pa Aruba awo y ta traha directamente cu e personanan pa yuda nan crece, yuda nan mehora nan skills, pa asina nan tin un miho oportunidad na trabou pa por ta exitoso. Esey ta yuda e dunador di trabou y ta yuda e empleado. Anto p'esey nos ta haya e programa aki mas atractivo, inovativo pa Aruba y p'esey nos ta apoya tambe y nos ta contento cu tin hende na Aruba, cu tin organisacion manera Impact Hub ta busca solucion pa nos problemanan den mercado laboral. Si, nos ta mira ku nos programa ku nos a kuminsá un 2 aña pasá ku yama Mi Kier Traha, ta komplementá esaki. E programa nobo aki ta komplementá e programa ei. E programa di AHATA ku yama Mi Kier Traha ta un manera ku personanan por yuda siña kon pa ta mas eksitoso na buska trabou. Ke men kon bo ta prepará bo mes pa buska trabou, unda bo ta haña trabounan ku ta disponibel, kon bo ta prepará bo mes pa un entrevista, kon bo ta prepará bo mes pa bisti pa un entrevista pa bo ta mas eksitoso den haña un trabou. Anto nos ta mira ku esun aki, e programa nobo aki ta komplementá perfektamente, pasobra ademas di esei, e ta siña e personanan tambe direktamente kon pa ta mas, tin mas konfiansa den nan mes, kon nan tin mihó skills pa nan trabou. Dus esei ta pa ora bo tin un trabou, kon bo por ta mas eksitoso i bo por krese bo karera. Nan ta komplementá otro perfektamente.